Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Berjumpa lagi di channel Solusi Obat. Baiklah teman-teman, kali ini kita akan membahas obat batuk ya teman-teman. Di sini saya memiliki produk OBH Kombi. Nah, di mana OBH Kombi ini ada yang batuk berdahak dan ada yang batuk plus flu. Nah, di sini kita akan membahas keduanya nanti teman-teman. Nah, di sini OBH Kombi memiliki varian rasa. Ada rasa mentol, madu, jahe ya teman-teman. Dan jenisnya juga ada OBH untuk anak-anak teman-teman. Nah, di sini langsung saja kita ke penjelasannya teman-teman, di mana kita akan membahas OBH batuk berdahak ini teman-teman. Nah, OBH Kombi batuk berdahak ini adalah obat yang digunakan untuk meredakan batuk berdahak dengan cara bekerja sebagai ekspektoran yang membantu mengeluarkan dahak ya teman-teman. Nah, dosisnya untuk anak usia 6-12 tahun 3 kali sehari ya teman-teman, 1,5 sendok takar atau 7,5 mili. Nah, untuk orang dewasa 3 kali sehari 3 sendok takar teman-teman atau 15 mili ya teman-teman. Nah, untuk aturan pakai di sini teman-teman bisa mengkonsumsinya setelah makan teman-teman. Nah, kemudian kita pindah ke batuk OBH Kombi batuk plus teman-teman. Apa maksudnya batuk plus? Nah teman-teman, maksudnya di sini OBH Kombi plus batuk flu merupakan obat batuk dengan kandungan OBH, paracetamol, pseudoephedrine HCl dan chloramphenicol atau CTM teman-teman, yang digunakan untuk meredakan batuk disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Nah, OBH bekerja sebagai ekspektoran atau peluruh dahak ya teman-teman. Paracetamol digunakan sebagai pereda demam dan sakit kepala. Sedangkan CTM bekerja sebagai antihistamin atau anti alergi untuk meredakan gejala alergi. Nah, untuk dosisnya tadi teman-teman sama dan cara minumnya sama juga. Nah, obat ini bisa teman-teman temui di apotek-apotek terdekat karena OBH Kombi ini berlabelkan hijau dan teman-teman. Nah, yang ini hijau. Apa arti hijau teman-teman? Label hijau ini adalah obat bebas ya teman-teman. Dan yang satunya lagi berlabel biru. Jadi obat ini tersedia di apotek-apotek terdekat teman-teman, dan mudah untuk ditemukan dan aman di kantong tentunya teman-teman. Nah, untuk teman-teman yang sedang merasakan batuk berdahak atau batuk plus flu, ada rasa demam, gejala-gejala alergi atau bersin-bersin teman-teman bisa mengambil obat ini atau meminum obat ini teman-teman. Nah, itu saja teman-teman penjelasan kita untuk obat OBH ini. Kemudian semoga bermanfaat untuk teman-teman, dan jangan lupa sebarkan untuk informasi ke yang lainnya sehingga kita saling mendapatkan manfaatnya teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen teman-teman. Itu intinya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.